Aha abakutureeba ahari Nkore Media Okiine Beyazini Z'ekicweka turi omuri Ankole Cultural Day eriizooba n'ebiro 21 eby'okwikumi 2021 yes we are still under this system of lockdown coronavirus and stuff kwonka eriizooba nk'abanyankore my culture is my identity nantagambira orunyankore nantagambira orukiga ntagambira orutooro tokwija kumanya ekintu ekindi my culture is my identity and twaba nitugumizamu aha Maureen Maureen kandi twabafuna abakungu Rubare Culture twaba twahika kureeba oburyo babugesha what about Nobukwatsa omu. Hati eki nibakyeta ki? N'ekitemere. Nitukikoresa ki? Mbwenu nikikorwa omuri ki? Kugira ngu looking beautiful weewaawo kandi eki eki n'ekiibo eki nakyo nikyo kimwe n'eki Egi yo eri endiiro, eki kiri ekitemere hati nindeebaho akandi kantu ku ntakukyenda. Tinkumanya oba n'akafundikizo. Ninza What about this one? Eki n'ekikorogoto. So abakutureeba eki n'ekikorogoto. So aka n'enyungu. Kandi orwabyo oru barikuteekamu nobaasa kurungyeramu Nitureeba ebintu bingi nitureebaho eshekuru, nitureebaho ekitebe, nitureebaho n'obundi buntu bwingi munonga. Niiwe orikumanya noobaasa kutuyamba, noobaasa Oku nanyenda N'orugunda rw'okutamu eby'okurya. Onywa. So oru nirwo rugundo oru oru naabaire nimpurira. Aha kandi aka So oru n'orugunda rwenyine. Turiya twafuna ba kasitoma Okushoma n'okwetegyereza egi egi n'enyungu enkondo egi niyo barikweta enkondo abareebi baitu ba Nkore media. Enkondo yo omugasho gwayo munonga. Enkondo egyo mpaho nibateekamu ebitakuri, bateekamu esijamba, bateekamu ebihimba. So egi n'ey'okuteekamu tokaagishigishiramu? Tokusigisiramu egyo mpaho, Okay. n'ey'okuteekamu kusha. Oh. Haza kuteekamu ekitakuri kyayo kyose gye Waakihura noohurira ori omunyankore, noohurira waarya gye. Kandi Wait, katubanze tureebe aka. Nitureeba aka kaine eriisho aha. N'ekishare. Amaizi waza kuba otekire wamara kutaho amaizi oshuka omunyungu so nokwata ekishare eki otaho amaizi oshuka omunyungu otekire haza kandi akantu ako orugoya egi n'enkoko. Egi n'enkogoso nekora ki? Waaheza kugoya oteeka amaizi omu nyungu okakitandika kaasya bwanyima otakagiye kugoya reero kandi aka n'akareruzo. Aka n'akareruzo. Akareruzo kabereke. Yoreka abantu akareruzo. Obu bwatsigara omu nyima. Hanu aba bwahati nibakozesa akasozi. Abakuruga omu disiturikiti eya Ntungamo tukaba twaruga Egi niyo ki? Bakutonderaho aha iraka environment ni mbi twija twahika ahari aka enda akakozirwe omu n'entemere. Abo abaana ba society kukyabaire kirikuruga kare gavumenti nashi hariho ebi bakweta by-laws omu gavumenti, by-laws omu church. Ningira ngu it is high time church bakirigoni both surely n'ekintu kikushwaza munonga. Ba headmaster twendowesire b'amashomero abaana wareeba hariho n'omukyara wangye abaana baka omwishiki bakagyenda bagura emyenda omukyara wangye nawe nakunda Nitwija kwija nitugaaniira nitweyongyera kubikyenga ebi ebintu ebi kugira ngu tubikyenge gye yes turi aha mworeko kandi Ankole culture day of course ebimwe nimuza kuba mutakubihurira gye ahabwa environment ei turimu naki naki kwonka nituza kugyezaho kureeba ngu twagaruka twabafuna ako Ankole media nituza kubafuna tugaruke tubareetere details eza buri kintu kyona eki omunyankore ahikire kukozesa ninga shi obuhangwa bwaitu ekintu ekiri omu buhangwa bwaitu. Twaba nitweyongyera nindeeba sayidi egi empango eri ey'obuhingi eri ey'okuhinga omunyankore sayidi paati ey'okuhinga crafts and whatever ebi twareeba. Mubateerere engaro z'amaani munonga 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 munonga. Mwebare mwebare moderator, Nitureebaho mwebare obwingi Nzigu, munonga mwebare Joy, bwona mwebare Egi n'ensimbo y'okuteeka mwatuganirira gye twakira byona. Ogateeka omu omu nsimbo. So nimwo gakubiikwa. Nimwo gakubiikwa. Ofundikiraho akafundikizo kariya. Ebintu by'abanyankore. Ofundikiraho bwanyima okaihamu Eshabwe erikwetwa kitaama omu runyankore orwanyu. So omu nimwo gakubiikwa amaju. So abakureeba egyo n'etsimbo, etsimbo nibabiikamu amaju. Mbwenu ezi zoona n'etsimbo ezi. Erimu amaju wagafundura So egyo n'etsimbo erimu amaju. Ekyanzi eki tunyweraho amate, ota amate, waheza kutamu amate oteeka okakikora. So eki n'eky'okunyweramu? Haine agakubiikwa waheza ogata omunda tokwetaaga kikupa. So notakwetaaga kikupa. Oh wow so abareebi baitu ba Ankole media eki nikyo kyetwa ekyanzi kandi noreeba nikireebeka gye munonga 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 so tokabura kuhaga wanyweramu amate omuka gaine omugasho gw'amaani munonga. Abakutureeba turimu nitureeba okuhendera kandi banywani baitu abu twabona aha abatutambuza n'okuturambuza bimwe aha bintu ebi omunyankore yaabaire akozesa omu kuhinga ninga shi n'omu kuriisa. Byona nindeeba nindeeba kizibu ebi ebintu kandi nindeeba n'ebintu by'ekyafirika munonga nabyo n'ebyanyu. Nitwenda kumanya. Turikureeba nikyeyongyerayo erizooba turi ahari Ankole Cultural Day twine aba Rubare Cultural Association omuri Abanyankore bakutuheereza bariyo nibatworeka ebintu ebi omunyankore arikukozesa. Ebi nibyo twakwenda. Ekozirwe emikono. Nk'oku naanagambire ahabwa environment kugira teri conducive kwiha nitwija kwija tubataayaayiremu tushoboorore otwegyese n'oku twakubaasa kubikora. Nikwo kiri. So naanye ndatura esayidi egi tukwirire okuhendera. Naareeba aha akantu aka kanshemeza. Ninkira kubureeba omu firimu. Ako niko bakweta? Aka n'akata. Akata nikamanyisa ki aha munyankore? So, side n'eyabahingi. Naija ninkweteza abahingi, abariisa, abahingi. So kandi abajubi. Byona biriyo. Mbwenu nimwe bantu. Omunyankore Eshando n'ey'omukazi, orubango n'orw'omukaikuru. So abakutureeba abareebi itwe ba Ankole media washanga omugurusi aine orubango nawe yakwata eky'omukazi we. Omugurusi tahikire kukwata orubango. Orubango. Yes Uganda, webale kureba program eki waba nokimanya. Iyi niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swagger promoter the number one. Iyi. Kulukuta, seleketa, kulukuta ningale kale. Nyina amani, noza kwikiriza ngu nyina amani. Nyina amani, noza kukakasa ngu nyina amani.